účinkujúci práve prichádzajú duo Aratron a Spis. Len teraz, že či pod tými maskami naozaj ste to vy dvaja, alebo nie ste dvaja, Musíte to sundat, není jiná možnost. Když tak podrží mikrofon. Ještě říkej něco chytrýho, dokavať tu masku máš, až ji sundáš, už to nepůjde. A je po všem. A je. Je to veľmi ťažké, čo sa týka hmotnosti, mať to na sebe? Ťažké to nie je, ale je to analytický koeficient odchylky hyperboly s excentricitou asympotnej derivácie, ktorá určuje paradox ionizačného planikácie novej držky. Ale to si dal bez té helmy. Ježíš, no to jsou ještě zbytky z toho. To si neumím představit, jaký by to vypadalo, kdyby si to nechal na hlavě. Kdo teda dělal elektriku u vás? Toto som robil ja. S Kristínkou společně, samozřejmě, pardon. Nemůže mi nechat, že, Kika? Tak já jsem to viděl na monitoru a fungovalo vám to dobře. Ďakujeme veľmi, ale snažili sme sa. Väčšina vecí teda je na baterky, lebo kábel neťaháte za sebou žiadny, na chrbte je dosť. Nie. Čiže ono je to vlastne ideálna zábava, ak náhodou vypnú prúd, tak doma po tme v noci toto celá rodina môže. Ja už som dostal ponuku, že ísť napríklad na námestie a robiť tam vianočný stromček. Ale križovatku by ste mohli s tým riadiť. Alebo aj tak. Áno. Červenej a modrej. Pojďme se zeptat poroty, co říká na červenýho a na modrýho. Kdo začne? Já bych chtěl říct, že vás obdivuju tu vaši nápaditost, kterou jste předvedli v rámci všech těch čísel, které jsme od vás viděli. Vy skutečně umíte přejít od něčeho k úplně něčemu jinému. A co je ještě obdivuhodnější, vždycky to působí velmi dobře a zvládnutě. Obdivuju. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Jaroslávik? Tak pravda je taká, že kritika sa veľmi ťažko znáša, najmä od najbližších ľudí, od partnera, rodiny, susedov, cudzích ľudí, od poroty. Vo vašom prípade nie je priestor na kritiku. Bolo to krásne vystúpenie. Veľmi pekne ďakujem. Je to začiatok cesty, na konci ktorej môže byť aj Las Vegas. Budeme vďační. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Já nevím, já samozřejmě koukám,
jako blázen ten skok z toho jablíčka v tohle. Já jsem věděla, že předvedete něco jiného, ale teď jsem v šoku a hrozně by mě zajímalo, co by bylo příště. Protože ta barevnost je krásná. Já mám také ráda, když mám víc kabátů a vy jich máte teda hodně. Děkujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Keď sa dostaneme, tak naozaj máme čo ukázať. Veľmi pekne ďakujeme. Aj dvojica plná prekvapenie očakáva naše prázdne slovenské SMS-ky na štvorčísli 9974. SMS-ky z Českej republiky 9974 odeslať na číslo 906 0213. Tak sa hlasuje za duo Aratron Aspis. Podarovať s Jakubom je úžasná vec, lebo ako náhle na pódiu rekvizita, tak neviete, čo príde. Já jsem totiž taky studoval loutkoherectví a tam ti vždycky dá nějaký nesmysl a chtějí po tobě, aby si s tím udělal něco velkýho. Přijde ti tohle dost velký? Záleží od toho, čo spravíš ako veľkú vec. Dúfam, že o tom sa rozprával. Hele, koľko. No, to bylo obrovský, opravdu. Obrovský. Vieš čo, poďme teraz bez dlhých rečí, lebo mám trošku strach. Poďme uviesť ďalšieho účinkujúceho. Našim mamám my naozaj v prenose nenadávame. Prichádza skupina A.J. Band. Anna a Janka vyzerajú ako sestry a Jakub